Puji Tuhata Marede Mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Beta mahita manukap marsoba, marsinggang mahita tuadopan ni Jehovah sitop pahita. Ay iba na do debatata, jalahita bangso pinarmahanna. Jala biru-biru ni iring-iring ni tanganna. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan Yesus sasadahodo si Pangulo padumuhon jolma dohot debata. Hupuji hami goarmi, jala hudok hami mauliate tuho alani sa luhut na binahemmi, patupahon hanguluan nami. Sa idongani mahami marhite-hite asini roham, asa hupikiri hami totong na tinaom dohot hamamatem. Asa huarsakon hami dosa nami jala asa tubuh di hami haporsyaon na sitong, jala asa marroha holongon hami huhut madok mauliate tuho, asa olo hami manghuton ho rodi hamatean. Ale Tuhan Yesus, dihoma tama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria, naung tinobusmu marhite-hite mudarmu nabadiai, olat nion rodi saleleng nileleng na. Amin. Tapuji Tuhata Marede Mahita.
Patik ni debata di minggu tasadarion ima patik patuluhon dohot lapatan. Patik patuluhon dang jadi dohonon guar ni debata yang gosoture dalanna ay hona uhumna dosogut akkana marsineang di guarna. Dia do lapatan ni oddo. Ikkod dihabiari rohatta debata jala ikkon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo mamurai manang manulun-nulun. Manang marujar-rujaran narwa. Manang mangasi marhite-hite guar ni debata. Ay dinatar sosa doho ditangiang doho dipuji-pujian do si dohonon guar ni debata. Ido saatna atong tak mangidogo gumahita tu adopan ni debata. Lau mangulahon naombar tu pati nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon naombar tu pati mi. Amin. Tapuji Tuhata, mared demahita. Tato poti madosatan na godang itu adopan ni debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang, pargogo na suhatu dosan, parningkab basa doho jala rodi sa liling nililing na doasin ni roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami, jala say unang beingot akka dosa nami. Ay jok dohami mardosa maradopon ho, jala jok do husungkuli hami rimasmu marhite sian pangalaw sion nami. Dihatam ale Tuhan Jehova, say unang paingot-ingot pangalaw sion nami, unang alangasin ni roham, say urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuon nami, palua hami jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapi gema baga-baga ni debata taringok Tuhan sesaan ni dosata. Roma hamu tuahu asa mengulu tod dimuna ninna Tuhan Jehova. Tung surarara dosa muna songot abit bunga dap-dap. Botar do bayanokku songon itak. Nang perara songon abit hasuba. Gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tapuji Tuhata mared demahita.
epistel di minggutta sadarion ima surat ni Apostel Paulus mandapoton huria Efesus bidu naparjolo mamukka sian ayat tolu sahat rodi ayat pasapuluhon tajahama marsika soring. Pinuji ma debata amani Tuhatta Yesus Kristus naung upasu-pasuhon tuhi tarragam ni pasu-pasu partodion sian banua gijang di bagasan Kristus. Ditodohiat dohita bahen anak namar hite-hite Yesus Kristus, asatu ibana mangihuton halomuan ni rohana. Di bagasan ibana dapat hita haluaoni, binahen ni mudarnai, i mahasisaan ni akka pangalaosion, mangihuton asini rohana natar lobii. Ay di pabotohon ibana do tuhita tahini rohana, nabunihian mangihuton halolomona, naong pinahot nai di bagasan dirina. Ido sahatna, martua do natumangihon hatani debata jalanau peopsa. Amen. Tapuji Tuhata mare demahita. Tidakon maha porsiaw tay songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaw di sadok portibion ra mahita madok. Au porsea di debata Jehova ido ama pargogo naso hatu dosan na tumapalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe siaton di parbadia andorang sohabubuan. Ido Tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus nama tetarpajal do ibana dihau pinarsilang na tua tubanua toru dung ditanom na mula mangolo di hari patuluhon na manai tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jehova amanai pargogo nasuhatu dosani disima ibana pay mamula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi parbadia
jala adong sada huria nabadia, huria hatopan niala Kristen akka nabadia, doho dia sesaan di dosa, doho dihatai namandok, mulak mangolu dosogot daging nihala nong mate, doho dia ngoluan na sora suda. Amen. Tabegema edde puji-pujian na sinuarahonni inahanna laos diuduti sian ina Debora.
Tapi kema titing namar ragam di huriata di nasa minggon. Salam. Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhukna. Selamat hari Minggu. Tapayuti huk matiting na maragam di Minggu 8 Februari 2026. Nomor sada Guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu seksagesima. Topik Minggu di pasu-pasu asa gabi pasu-pasu. 2. Kelompok kor tu permingguan tanggal 15 Februari 2026. Di ibadah pitu 30 wib nama ngisi kor ama salom NHKBP. Di pukul 10 wib nama ngisi kor gabungan parupuan ama Jeriko. Di pukul pitu 10 pitu wib nama ngisi kor ama Huria remaja HKBP. Napatuluhon ibadah Minggu pukul pitu 30 wib. Di tanggal 15 Februari 2026 nanaingro kita memakai bahasa Indonesia. Opat bona tahun dan launching tahun transformasi HKBP 2026 Distrik 20 de Boskap. Marsugu di hari Senin sia Februari 2026 di Patupado bona tahun dan launching tahun transformasi HKBP 2026 Distrik 20 de Boskap maringanan di HKBP Cinere masuk pukul sia wib borhak do paditata calon padita dohot keluarga dohot dewan marturia koinonia diakonia dihuriata madohoti uloni. 5. Pertangyangan sektor di hari Selasa 10 Februari 2026 di sektor Korintus di bagas keluarga calon situa L Sianturi Boru Sipahutar. Di sektor Judea di bagas keluarga R Sihaloho Boru Manurung. Di sektor Kanaan di bagas keluarga situa M Tobing Boru Simajuntak. Di sektor Efesus di bagas keluarga situa T Sianipar Boru Manurung. Di sektor Galatia di bagas keluarga M Nenggolan Boru Manurung. Di sektor Filipi di bagas keluarga M Silalahi situa H Boru Siaturi. Di sektor Philadelphia di bagas keluarga G Sihobing Boru Samosir. Di hari Rabu 11 Februari 2026 di sektor Sion, di bagas keluarga situa TH Manurung Boru Sihotang. Di sektor Betania, di bagas keluarga Nyonya Simatupang situa P Boru Sirait. Di sektor Roma, di bagas keluarga AET Simamora Boru Simanukkalit. Di sektor Nasaret, di bagas keluarga Nyonya Siaturi situa T Boru Purba. Di sektor Kolose di bagas keluarga calon situa HR Simajuntak Boru Banjarnahor. Di sektor Bethlehem bagas keluarga AF Siahaan Boru Dolok Saribu. Periodisasi pengurus seksi Manang kategorial. Hobarto masa periodisasi pengurus seksi kategorial periode 2024 saha 2026 asa sudema pengurus seksi patupahon periodisasi mamuka mingguon niuluhon ni Dewan Koinonia asa dengan merdalan aka proses periodisasi i totongma di patupa hobar tuaturan peraturan HKBP napa pituhon amplop diakoni sosial di hari Minggu tanggal 15 Februari 2026 nanaingro patupaut tado papungu amplop diakoni sosial Huria na parwaluhon torop ni ruas nama dohoti permingguan tanggal 1 Februari 2026 godangna 770 halak pasiahon
ruas namar ulang tahun kelahiran gudangna 40 halak, ulang tahun pernikahan 10 keluarga, padita dohot parhalado pasahaton selama ulang tahun periode sia 15 Februari 2026 hatani debata napasik kopolas nerohamuna tersurat di Psalm 20 ayat 5. Saya dilehom matuho si subuh roham jala di pasaut nasa sakami. Napa sapuluhon pilihan iuran diakoni sosial huria. Torok napa sahato pilihan iuran diakoni sosial huria di bagasa minggon 10 tolu kakak godangna 1.900.000 rupiah. 10 seda pilihan bulanan manang tahunan. Torok napa sahato pilihan bulanan manang tahunan di bagasa minggon 15 kakak godangna 2.340.000 rupiah. 12 keuangan huria. Huria 7.211.225 rupiah. Pembangunan 1.230.625 rupiah. Sentralisasi manang pusat 7.751.150 rupiah. Jumlah 16.193.000 rupiah. Molotung adong pilihan naso tercatat manang salah redaksi akka piliani asa dihubungi matu perhalado radedo hami palinggaton. Mauliate mahu pasat hami tu sude ruas naung pasahato pilihan bulanan doho iura diakoni sosial saat bulan Februari 2026 dohot hamauliateon tuakka naso pasahato dope taingo ma amanginang makarekotosa pasahaton ganu bulan tuhuria marhite perhalado sektor tabi. Akatiting manang informasi naso hujaun hami suang songonima nang titing perhepengon lengkap boima tajahadi hatorangan titing manang warta jema digital nabui dipedai marhite barcode manang QR kode naung rade di bangkut tabi. Songonima titing namasa doho si pamasao di tonga-tonga ni huriatta. Saya di pasu-pasu tuhatta mapiliani bahen sangap di goarna. Amin. Saotik ralat pertanyaan sektor Bethlehem terjaha akamanginang AFC-han boru doluk 1.000 satik kosna songona di acara taido AFC Manjuntak boru doluk 1.000. Saunari tau dutima acarata tabegema ede puji-pujian nasi nuarahoni ama huriata.
Tapuji matuhata maret de mahita laos di somma tapapungu pilihan sadaa dohot sadabe. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata barita nauli jamita di minggu tasadarion minggu seksagesima ono puluari adorang so ari haheheon. Imana tersurat di Sada Musa biddu 12 ayat sada sahat rodi ayat 5.
usaha makadamang dainang song ni manang remaja dot naposo tapai hutihut masong onom matar surat disi dunginin na Jehovah mamadok si Abraham bukas maho siat tano hagodangamu dohot sian hatubuamu dohot sian bagas ni amam tu tano si patuduhonok kutuho hubae peho gabe bangso nabulun jala pasu-pasuokku maho jala pabalgaokku goarmu asa gabe pasu-pasu ho jala pasu-pasuokku akka nama masu-masu ho jala toruaku akka nama burai ho jala dapotan pasu-pasu marhite-hite ho saluhut akka bangso ni tanoon. Jadi bukas masih Abram songon nanidok ni Jehovah tu ibana bukas ma dohot silot udur dohot ibana marumur 75 tahun si Abram dina bukasi ibana sian haran dungi dia rahon si Abram ma si Sarai Zolmanai dohot silot anak ni hahanai rodi sude na sinamot samot nasida dohot jolma akka na tinuhor nasida di haran jadi bukas manasida lahot tu tano kanan jadi dung tolhas nasida rodi tano kanan ido sahatna selamat hari Minggu madihita saluhuna hamuna kada mangdot dainang boy dora pamikiriota manang taanggap do pasu-pasu ni debata naung tazaloi di bagasang mulutta inama puncak ni sude parbueni haporseaon isarani molo halak batak adong tolu filosofi sukses hamoraon hagabeon hasangapon molo nungadapoti sai herai nama puncak ni sude parbueni haporseaon kita berpikir bahwa berkat Tuhan adalah titik akhir dari sebuah perjalanan iman salinai tanggap do molo nunga tarpasu-pasu hita dina tului nunga sikokbe tugas dohot tanggung jawab ta sian sudut pandang haporseaon nah omak kadamang do dainang pandangan nasala taringot tusi dang hamoraon hagabeon hasangapon puncak akhir ni prestasi haporseaon alani marsiajar mahita sian pengalaman perdalanan ningolu ni si Abramon manang si Abraham natagwari bana gabe amani sude bangso manang aman yakana porsea siani mahita belajar kadamang do dainang na mangodolhon bahwa berkat yang kita terima itu hanyalah sarana atau media bagi kita jadi bukan tujuan utama dangi tujuan utamana dangaka prestasi-prestasi lahiriah natajalo gabe pasu-pasu siat debatai nagabe puncak ni sude ahado akadamang do dainang dipilit jala di zo debatado hita saluhuna memang di pasu-pasu do alai asa gabe pasu-pasu do asa gabe pasu-pasu Tuhan memilih kita, Tuhan menebus kita dari masa lalu kita dan memberkati kita pasti dengan satu tujuan yang jelas dari Tuhan supaya kita menjadi saluran berkat gabe habaoran nih pasu-pasu tu akan humalia kita di komunitas ni nguluta alani marhite turpukod do kadamang do dainang lebih tadalami dapat tita
di bagasang uluta sakap ni debata nama masu-masu hita. Alay dorang soi tabereng ma asata clear hojak kamanginang. Pasu-pasu na tajalo tu debata anak kaningani dakola sekedar hidup mapan. Dakolan sekedar malum siap parsahiton. Dakolan sukses niak kaya nakon. Alai komprehensif doang go pasu-pasui. Asa bergeser orientasi taringot tu apa itu yang namanya berkat. Dakola disi sotung merasa gagal hita akka na mungkin saaro di tikyo masih bergumul soal kehidupan ekonomi madok saherana so di pasu-pasu unang. Sotung makilala na diabaikan debatadang di pasu-pasu akka na masihol dope diakka hama malum sian parsahiton. Jangan. Doh takka pergumulan na asing. Salinain atar pasu-pasui ujung naikon gabe pasu-pasu do menjadi berkat. Alani marite prinsip apor siok taima ikut tasadari kamanginang songo si Abraham do hita di jauh jala dipilit gabe pasu-pasu. Sudah do hita. Kita semua tanpa terkecuali dipanggil dan dipilih untuk menjadi berkat. Tajah majolo amanginang ayat sada diturpuk taye le bahasa Batakima rak mahita majahab. Dunginin na Jehovah mamadok si Abram. Bukas maho siat tano hagodangamu. Dohot sian hatubuamu. Dohot sian bagas ni amam. Tu tano si patuduhonokku tuho. Berfirmanlah Tuhan kepada Abram. Pergilah dari negerimu. Dijauh. Dipanggil. Dan di situ sebut nama Abram. Dia dipanggil dan dipilih dari antara orang banyak di sekitar kampung halamannya di Urkasdim atau Haran. Berarti naneng berengotta asini rohani debatado hape pajuni. Bahwa panggilan dan pilihan itu adalah anugerah belas kasih Tuhan. Dipanggil dan dipilih. Asini roha. Molo tado kakamanginang biasana godang gona terjauh otik dona terpilit. Ini dipanggil dan dipilih. Ditentukan namanya bahwa yang dipilih Tuhan itu adalah Abram. Berarti ini adalah sebuah nilai yang menonjolkan belas kasih, asini roha. Bahasa kadamang dok dainang. Ay dipilih ibana di tonga-tonga nih kelemahan dan ketidaklayakan menurut ukuran manusia. Tohwa kadamang dok dainang. Molo tabereng tu ayat 4 do ayat 5 di bonibana masude yak kabiru-biruna do zolma natinu hornahian alamasa do peperbudaka tiki dituhor gabe naposona bisa tergolong bahwa Abram ini adalah orang kaya. Alaidang Allah moronna. Ala saat tumuru mersadia nak kinamanginang tahi jo 75 tahun ngadong anak konna dang dope. Ay marumur 100 tahun pen. Jadi bukan karena dia sempurna. Jala ido au honot tatu dirita kamanginang. Gabe halak Kristen hita, gabe si ihuton Kristus, gabe ruas ni huriaha KBP hita. Na di jauh jala dipilih do hita. Alai dang sian alana jago, alana malo, manang alana bisuk kita banna di jauh jala dipilih. Alani ahado, alani asini rohani debata. Molo tasadari do nak kamanginang tentu banyak orang akan hadir menjadi orang-orang yang rendah hati akan aserep marroha. Ai bahasa ala disadari bana na dipilih doa dang ala ni kapasitas dot kompetensi. Jadi di sini berbeda cara pemilihan Allah dengan cara pilihan manusia. Molo memilih titaga tapilit anggota dewan ala niahado na secara standarna. Nata anggap do ibana, boy mewakili suarata, malo ibana, bisuk ibana, imana standar.
Itu cara kita melihat kompetensi, tapi Tuhan tidak melihat kompetensi kita. Manang sadia pe umur tak ikut tahap persiai don aing. Abraham 75 tahun. Di antara kita mungkin ada beberapa orang yang 75 tahun, banyak yang masih muda. Seberapa pun umur kita, pastikan bahwa kita adalah dipanggil dan dipilih Tuhan menjadi alatnya untuk satu tujuan. Salinai alanya sini roha do, asa sudejol magabiak kana serep marroha. Dangalani habuyonna, dangalani hamoraon hagabion hasangapon noban na dizo debata, alayala asirohani debata. Ima naik konta bangun kesadaran dihitak kadamang do dainang. Nang tasukum madirita ahado profesi ulaon, ahado jabatan, ahado pangkat, ahado tohonan, ulau pakko basio dia na dileo kuria tuhita, ulau dia na nilehon ni pungwa marga tuhita, ulau dia na nilehon ni pungwa persautaut tuhita laho ulau nota. Ikut tapar hatopot jala tahapor seai i si leon-leon ni debata. Akhirnya orang akan melihat ternyata kalau seseorang terlalu ambisius untuk satu-satu pekerjaan dan tugas, tak pasti magagal doy. Molo merasa pe ibana berhasil gagal karena dia sudah mengutamakan ambisinya bukan anugerah Tuhan. Mudah-mudahan molo adong akka pemilihan rupani itor direspon dengan baik. Alay unang tong pola bidang roate. Ya lu si matong digana si pata molo pemilihan di akka seksi di akka punguan itur sengaja udang roasa nang ipilit. Alay mudah-mudahan yalan na serek rohana merasa dang talup ate. HP sebenarnya nang center dongan na ido siya numenna so na tarborti tu si pareonna dang roa wariahan. Mudah-mudahan itu adalah karena kerendahan hati. Alay dipaingok dohita. Manusia juga dipakai Tuhan sebenarnya untuk melihat kelayakan. Tapi janganlah mengandalkan itu tadi setiap kemampuan dan kapasitas kita, melainkan karena Tuhan berbelas kasih. Kita sadari mayamang inang aha maulota di lehod debata tuhita ulo siganu pari naho Bartolomeo rohani debata. Pekerjaan-pekerjaan profesi kita, jabatan pangkat ikut razumi doi si basa-basa ni debata asa taulaho ni di bagasa miar bida jahoba jala totong serep rohat talaho mangulahosa. Napa dua hon dipilih dohita kadamang do dainang keluar dari masa lalu menuju kepada ketaatan. Dipilih debata, dipilih Tuhan. Di dokodo di ayat 4, lalu pergilah Abram sebagaimana difirmankan Tuhan kepadanya. Lalu pergilah. Ketika dia pergi, nilai yang kita ambil di situ adalah ketaatan. Panguloyon dohot haudukon. Asa gabe pasu-pasu si Abraham ikonuduk doi bana tu debata. Cara na uduki lalu pergilah dan dia meninggalkan zona nyaman hidupnya. Dan zona nyaman ini sering membuat kita untuk enggan bergerak untuk satu keadaan yang mungkin belum ada jaminannya. Ngagodang nakinak ka dorbiana, bidang gotanona, keluarga na godang do, jadi sitorok pertubu do ibana nasida. Nganyama be. Itu tadi. Ternyata berkat itu soal banyaknya ternak, banyaknya hamba-hambanya, banyaknya harta itu bukan di situ puncak dari berkat Tuhan itu. Tapi dipilih lagi untuk satu berkat yang luar biasa. Dan pilihan Allah atas Abraham, pamiliton ni debata, tu si Abraham. Ido simbol ni panubusion, jala pemisahan, sian ngolu, na tininggal honna tungolu na baru. Nah, las ido rajumat kamanginang dihita merespon pilihan Tuhan memang menuntut ketaatan total do. Unang saya tadoko dipilit debata awalay say pikirat tatapa saut marsiadu jugul hita diakka naik konula honota dang mangihuton hatani debata.
Jangan ada yang mengatakan dia dipilih Tuhan, tapi dia mengandalkan pikiran, kemampuan, dan berusaha untuk memaksimalkan keadaan untuk kepentingan dirinya sendiri. Sudah itu songoni. Jadi setiap orang harus mempertanyakan apakah memang dirinya dipilih Tuhan. Padita, Parjamita, tohodon na dipilih debata. Jangan-jangan hanya karena memenuhi seluruh syarat dan ketentuan. Sekolah di sekolah teologi, latihan persiapan pelayanan 3 tahun, dipenuhi secara akademis dan nilai-nilai yang dituntut oleh lembaga gereja, akhirnya ditabiskan dan menjadi pendeta. Nah, bisa saja itu kita pastikan dalam satu sisi adalah dipilih Tuhan. Tapi bagaimana cara kerjanya? Apakah dia benar-benar dipilih Tuhan? Para halado, si tua, apakah benar-benar dipilih Tuhan? Atau hanya karena memenuhi syarat-syarat yang ditentukan secara administratif? Learning no motikna 1 tahun, memenuhi daftar hadir, tapi bagaimana cara kerjanya, pelayanannya? Sudah mahita bunga parede, akadirjen, parmusik, multimedia, sound system, sound man, dohot sudah ke penyelenggara pelayanan. Benarkah dipilih Allah? Nah, itu menjadi refleksi disukun dak kalak manukun iba do manukun iba itu hodo nang dipilih ne bataau manang na holan alani talents do ay gurang go dipilih ala malomak katai itu kan holan malomak katai do dang berhikmat. Akhirnya dia tidak melihat dirinya sebagai kapasitas yang dipilih dan ditentukan Tuhan menjadi alatnya. Alani molong ngay dok nak kani ngamang inang ketaatan dah hita pisong unido ate ditongani bagas ama na pinilit ni batado tuinatay manang ina na pinilit ni batado tuamatay unang adong betong akka selalu flashback tu pudi sa hirana manol soli dangi olo do songoni sa di sol-soling uluna tapas tihod do na dipilih do baik ko sah do hita tu sada prinsip dang jadi sirang iya so sinirang ni hamatea unang sehingga tidak ada lembaga-lembaga cara dan oknum-oknum yang lain yang bisa menggugat karena kita mengaminkan bahwa kita dipilih Tuhan menjadi suami bagi istri dan istri bagi suami. Sudido dalam kapasitas iman ikut tahap persiai na pinilit di debata. Alaniko di oloi do debata songon natarnakin ketaatan itu bahwa dia sudah menebus kita dari berbagai hal yang mungkin dalam pandangan manusia tidak pas dipindahkan kepada satu nilai oleh anugerah. Dang alani malo be, dang alani bisuk be. Udang dojol materbeban mungkin mabiar karena ketakutan. Tuhan memindahkan, memanggil dan memilih supaya rasa takut itu hilang. Mungkin juga karena rasa bersalah masa lalu. Tuhan memanggil, memilih untuk dibentuk menjadi orang yang benar-benar berani untuk menjalankan tugas dan misi Allah untuk pekerjaan yang besar. Maka manginang dinamika na kota adopi songon acuan ni hapor seot talaho madala ning ulun. Molo dang songoni boy do jol magabe silo molomo di pikiran na di rohana dohot dinasa pabainan na molo dang dirajumi di jauh jala dipilih debatai ba nama cai bagas dok kamanginang pangalapation nyon. Jadi kita aminkan dulu kita yang beribadah di sini jemaat HKBP Cimanggis ini adalah dipanggil dan dipilih Tuhan untuk menjadi jemaat HKBP Cimanggis dang na kebetulan. Baunang madong-madok bana kebetulan doy zumono gereja. Bayi jabu boy do minggu nengon online. Tapi kita dipilih supaya kita memiliki peran yang harus kita nyatakan dan itulah yang ketiga dalam kehidupan kita. Ima diberkati supaya menjadi berkat. Di pasu-pasu asa gabe pasu-pasu. Dua didokon, aku akan membuat engkau menjadi bangsa yang besar
dan engkau akan menjadi berkat. Olehmu semua kaum di muka bumi akan mendapat berkat. Tapi ring jok kamanginang nakaningani hamoraon nunga di bana be, hasangapon nunga, hagabeon dang dope belum. Nah ternyata misi Allah atas Abraham adalah sampai kepada iko gabe do ibana jala marhitei magabe pasu-pasu. Jala hagabe ono nak kamanginang memang kita cenderung kepada piga poparanna. Bolong ai jauh di daftar riwayat hidup jujur ngoluni salah nong sormatua. Marana ma 10 pitu, marburu 10 onom, gudang mete. Punguma poparanna sude 110 onom. Rometa, bah, luar biasa. Nah ternyata Abraham berapa anaknya manginang? Nah Bibil tei mazo, piga do. Nah gua hari di Bibil tei. Sada masih Ismail, sada muse idola 2 do. Alai gabe bangsa nabolo ni bana. Nah disinilah kita, oh ternyata cara Tuhan itu menjadikan kita berkat bukan pada kenyamanan kita, bukan pada keadaan kita yang sepertinya sudah menjamin. Alanido boy berengot tak, molo akan atar pasu-pasu hita. Ternyata iko gabe pasu-pasu do dalam segala keadaan yang Tuhan boleh titipkan kepada kita. Akah manak kaningan ulok taya mangina ikon berproduksi doi kepada kebaikan-kebaikan. Jangan melulu hanya soal-soal finansial. Alai jolma na mamora holit dang natar pasu-pasu. Naikon olo doi bana berbagi. Jadi bukan karena banyak tetapi soal hatinya yang merespon. Ayang teh namora si hulik mangging. Anggona huboto nang pola dong nian. Alaido, anggo holallahu di bana do. Apa bedanya kekayaannya itu dengan orang miskin? Orang miskin mencari dan mencari terus, orang kaya mencari dan mencari terus. Orang miskin tidak bisa, tidak mampu berbagi, orang kaya tidak mau berbagi. Apa bedanya? Berarti sama-sama miskin. Tapi orang miskin bisa menjadi berkat. Apalagi orang kaya bisa menjadi berkat. Tergantung bagaimana dia mengingat bahwa dia benar-benar dipanggil dan dipilih oleh Tuhan. Adong proyek besar di debata marhite si Abraham, asa gabe pasu-pasu. Maka dia mau. Dan oleh karena dia mau, umur 75 tahun dia berangkat meninggalkan kampung halamannya. Hitau mungkin awalo do berencana mau pensiun 6 bulan matu hutan saya berpikir di hutan no buama ati sorok hutan da zolma mamuka ada mamuse mamuka parsaura mamuse alang si Abraham dak songoni 75 tahun eta nah borhat ibuan inatai jala di bagasa prosesi tadi dok kamanginang dari ketidaktahuannya soal apa yang menjadi berkat Tuhan baginya dan Tuhan jadikan melalui kehadiran katakanlah dari satu sisi Ishak godang peparana si Ismail pe godang do peparana si Ishak pe godang do peparana dan inilah yang menjadi karya iman atas ketaatannya kepada Tuhan dia benar-benar menjadi berkat. Alani hamak kamanginang di pasu-pasu debata do si Abraham pada akhirnya di Hamoraon, di Hasangapon, dohot, di Hagabeon. Alai memang nakidang sodisi tidak berhenti sampai di sana. Tidak cukup hanya sebatas terberkati, melainkan harus menjadi berkat gabe pasu-pasu. Jala odo tagamo ni kosi hanguluhono tak kamanginang. Jadi bukan teoritis tak kolak kata. Sepanjang kita mau mengalihkan fokus kita bahwa diberkati itu bukan soal harta kekayaan, bukan soal uang banyak, deposito yang banyak, tapi hidup kita ini adalah berkat. Kita cukup aja pasu-pasu dong ulut tau, tak pasu-pasu dong. Molo arong penuaing hamaulo ding ulut tak ikut tarazumi do pasu-pasu. Unak kolam mamering tu dia hita, tu gijang berengot taro tutoru.
Ibu tamu do tahe anak SD na bunuh diri ala so tolak manor pulpen do buku. Narong do pesong unita kan. Kita diberkati. Mungkin sedang dalam keadaan sakit saat ini. Iko katidak konot tado dipasu-pasu do hita, dipasu-pasu. Tadani na dipasu-pasu hita di bagasan nak kasih hama olod do sidang olod parsahitoni dang putus asa hita madalani. Soal sakit ayak kid do sudi do zulma marsahiton. Alerong natar boto adong naso ido akan natar boto i bengek ma. Di pabengek rohana ikut dirazumi di pasu-pasu debata doa. Asa marhite dimotivasi dalam kelemahan itu seperti Abraham yang usia 75 tahun tidak menunda, tidak menolak tetapi mau dipimpin dan dipilih oleh Tuhan. Bahita pesongonido di tonga-tongan yakka bergumulan ini. Jadi anugerah dongolu tahun na pinilit ni debata dan anugerah itu membangun kesadaran di hita nunga di zo, nunga dipilit jala di pasu-pasu debata hita. Unang pola tapai ma sikop sudiasa merasa hita di pasu-pasu debata atiak kamanginam. O mana macam perlu dibagasang ulut tahun. Tak sadari ma nilai status naung bilion di debata tu hita dipanggil, kemudian dipilih, kemudian diberkati dan berakhir menjadi berkat. Amana boy patudono makainang akamang naposo bahwa kamu sudah diberkati Tuhan dan kamu akan menjadi berkat. Sekali lagi geser orientasi. Semuanya tidak melulu soal uang, soal pemberian. Alai mulai pasu-pasu debata dohamu hai pason. Tangyak koma asa akka dongat tanah marsahiti di lewat debata hai pason. Akana hurangani dang boy dope hita berbagi. Otik si bagior rade jala molo dang tolak berbagi. Mari berdoa untuk mereka supaya Tuhan mengulurkan orang-orang yang memiliki untuk menolong mereka. Jadi sehingga orang-orang yang bergumul dalam hidupnya pasti akan mengaminkan dia beroleh kasih karunia anugerah dari Tuhan dan dia adalah orang-orang yang diberkati untuk menjadi berkat. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat Tuhan. Pinuji maguarmu nang pasu-pasu hot tuhami ragam ni pasu-pasu partodio dot pardagingon. Tarlumobi ma tod dinami naung jino jala pinilitmu gabe akan nama kaporsyaho marhite Yesus Kristus. Nunga dito buso hami marhite mudar ni anakmu. Di paluaho sian akka boban ni dosa dohot hamatian ala ni dosai. Gabe malua hami Tuhan di bagasan ngulu nang tinubusmu. Hura jumi hami asiniro hadosa nai. Dadatung ala ni tua manang malonami. Tung tutusi tutu ala ni asiniro ham. Asa di bagasan ni Tuhan totong mahu paserep hami rohanami di asini roham na manguluhon ngulu nami. Asa gabe akka natar pasu-pasu jala gabe habauran ni pasu-pasu hami saluhna. Alani managam do hami di ngulu na pinatupam na dumenggan sian saluhut pakilalan ni hajolmon nami. Asa manang ditiki hurangap pe hami dang mardosa hami. Dang tubuh pikiran najat dihamilaho mangulahon akka dosa. Molo di bagasan nahurang hipas pehami dang tubuh padilian manang say dililian yarsak ni roha hami. Manang dia piak ke pergumulan nami keterbatasan dohot hagaleon nami oleh Tuhan. Molo hon nama jauh jala memilit hami. Pakio mudo saluh nai laho patarhon hami tu ujung ni haporsion nami asagabe pasu-pasu. Atong tung idama Tuhan rohanami ganup akan bergumul di bagasan nguluna. Sai pada oma akan bergumuli sian arsak ni roha dohot ke putus asaan. Sai pahiras jala paringgas rohana sida manguloy ho marhitiak katangiang pangidoan. Rodi akka na di bagasa parsahiton sa marhitiak kaupaya pangubation marhite akka si pangano sinumon rodi akka ubat songoni nang perhatiannya ke keluarga dohot penanganan medis. Saya tupak jala pasu-pasu Tuhan berproses makorhon hama malum dang luasa muna sida marsak madele alani. Akka di tonga-tonga ni keluarga na bergumul soal kehidupan ekonomi. Ipele Tuhan luas mana sida marlas ni roha uhut di bagasan haporseaon na tugu mangula akka ulo siganupari makirim di denggan di basa dohot asini roham.
palumehonom mudi nasida kaparsaulian si pakyon nasida di ngulu si ganupari. Langsung ni dua Tuhan ragam ni akka namasa di gulmit di ngulu nami sa luhutna. Molo tung si patajupang akka maulon. Luas mahami marlas ni roha. Ala di bagasan ni isay marpanupak doho patupahod di hami hatugun ni haporsyaon. Mauliate ali Tuhan nami hatamima gabi bohal nami maniru naposom ya nakommu si Abraham na jino jala pinilitmu di pasu-pasu gabi pasu-pasu di baikko. Mauliate Tuhan ibadah nami ope say pasu-pasu ma asa gabi parsobbaon uap na husus dia dopamu pasangap dohot palas roham. Jala taruli masude ruas ni huriam par minggu arianon dengan bahasa siako si borom nasida mulak tutongan ibagas nasida be asa margogo laho mangula-ulaus tuaka partikian ari-ari doh minggu nanang roon. Pasu-pasu sudah ka parhobas ni par minggu non. Tangya konon nami do nang sude akka dongan nami na tongod do penuaing di bagasan bencana alam di akka wilayah-wilayah na terdampak asiroham Tuhan saya pasu-pasu nasida sabenget mengadupi akka hamaulo di ngulu nasida jalapuli akka namarsak na aguan alani aguan keluarga akka na dibagasa parsahiton saya patongot Tuhan akka pangubati dohot ubat ang giat boy nasida malum siya nakka parsahiton na songonima pamaretta nami saya totong madibagasa todim asa di patupan nasida ka kebijakan laho tu pelayanan masyarakat asa denggan ditangani sude jala dilayani sude ka masyarakat ni bangsoon mulai sa tingkat RT RW satu presiden dohot wakil presiden uluhon na sida Tuhan gabi akanak komu na gabi pasu-pasu tu bangsomon mauliate Tuhan dihomang ulu nami sadario peuluhok kami asa hudalani hami sadar akapartikia sadarion di bagasan asini roham bain sangap di guarmu marhite-hite Tuhan Yesus Kristus asirha muloy matang yang pangiduan namion. Amin. Mari demahita sia buku de nomor 732 laus disimahita pasahaton pilihan paduahon. Suhami
tatangyakon mapiliatta. Hali di bata ama namin na di banwa gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot na sa ulibasan na mauliutus. Upasahat hami masian na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho, sa ijalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti, asahu parasi ang hami pilihanon, pati bulo na rajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di banwa gijang say pinarbadia magawarmu, say Roma harajawmu, say saut malomo ni roham di banwa tungaosongon na di banwa gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari. Sesa madosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasad dame, jala jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasorohon ma damena tu todim.